Jangan pernah berpisah. Saling melayani, setia dalam rumah tangga. Ya, bere ya. Asa dohonon ni umpasa ni halak Batak, dangka ni arirang ma peak di tonga onan, badanmuna ma so sirang, tondimuna marsigomgoman. Ndang dohononku be tu hamu bere na dungku, pahompu nami na dua, bintang na rumiris. Alai sidohononku tu hamu, molo laho hamu tu Sidimpuan, unang lupa hamu mangalak sibangkuang laho tu Batu na Dua. Nunga sahat hamu tu parhorasan tu panggabean, unang lupa di poda ni natuatua dohot di keluarga yang direncanakan. Ya, bere ya. I ma sidohonon nami, molo pe hupasahat hami ulos on, pinta nami ma tu Amanta Martua Debata, di pahompu nami, nang di hamu bere nami dohot boru nami. Asa marhite ulos on, hami sian tulang, bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi, tangiang nami ma asa dapot pasupasu na uli hamu. Asa hau sigalagala ma panjakitan ni Sakeus, tu dia hamu pahompu nami na dua mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta Jesus. Sidok boti ma hami, songon i ma sian hami horong ni tulang, bona tulang dohot hulahula marhahamaranggi. Mauliate ma tulang, partingkian on pasahat hami ma bona tulang Siregar. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di punguanta apala di tingki on, marhite gokhon dohot joujoumuna bere, ro do hami bona tulangmuna sian Siregar. Mangkalashon las ni roha nami, na dohot do hami marlas ni roha apala di tingki on tutu. I ma di pahompu nami, nang marhasohotan apala di tingki on. Asa anggiat ma hamu bere sahat tu joloan ni ari on, penggeng saur matua, diramoti Tuhanta. Untuk pahompu kami yang mempelai, selamat berbahagia kepada kalian. Semoga apa yang akan kalian cita-citakan mendapatkan berkat dari Tuhan. Jadi adong do huboan hami dison ulos siganjang rambu, ganjang ma umurmuna, penggeng saur matua ma hamu sahat tu joloan ni ari on. Jadi horas ma hamuna, di dia pe hamu mangalangka annon, di dia pe hamu maringanan, sai Tuhanta ma na mandongani hamuna. Emma tutu. Mauliate. Jumolo ma tadok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa na sumurung, na mangaramoti daging dohot tondinta sian angka tingki naung salpu sahat di ari na uli di gok ni mata ni ari sadari on. Ro do hami dison di hamu ibebere nami Sihombing, boru Samosir, di gokhon dohot joujoumuna di tulang rorobot. Las roha nami. Pos do roha nami, di las ni roha i dohot hami marlas ni roha. Dohonon nami ma di hamu, dolok ni Purbatua ma tondongkon ni panamparan. Penggeng saur matua ma hamu, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang suang songon i di pahompu nami na dua. Asi ma roha ni Amanta Debata, rongkap gabe ma hamu, rongkap mamora, tubuan laklak hamu, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong hamu, tubuan boru, donganmuna ma antong saur matua. Emma tutu. Di ibebere nami, ala masuk do hamu anggota ni punguan di Puraja Hutajulu. Huusung hami do dison songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga na pinapasa ni punguanta. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Pasahaton nami ma annon parbue ni holong nami marhite ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asi ma roha ni Amanta Debata, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Asa Debata na martua, horas ma hita saluhutna diparorot. Sahat ma solu, sahat ma di boan holona tu Tigaras. Ia nunga sahat, annon hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na hapal, ulos na ganjang. Sahat ma hita saluhutna leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Hamu ma maminta gondang. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna raja ni tutur nami, jumolo ro ma hami pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nami. Adong do hata ni na matua na mandok, ndang sundat pulung nang pe so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum ni adat patupaon maradophon horong ni tutur, tarlumobi di angka hulahula nang pe sibahenon na so sadia. Songon i ma raja nami partingkian on. Mauliate ma di hamu amangboru nami.